Hoa here mā, ʻia ora na maitaʻi tātou i te fārerei i teie poʻipoʻi. Poʻipoʻi ʻāpī teie, mahana ʻāpī tā te Atua i faʻataʻa nō tātou, 2 nō ʻAtopa 2024, e hora 10 tae roa atu i te hora 11, te feiā ʻo tei mātau i te faʻaroʻo i teie haʻapurororaʻa i te parau a te Atua, e tē ʻoaʻoa nei, tē ʻoaʻoa nei te ʻāʻau, tē ʻoaʻoa nei te manaʻo, i te faʻataeraʻa atu i te aroha, i te parauraʻa atu ia tātou ē, ʻia maitaʻi roa atoʻa tātou i roto i te roaraʻa o teie mahana. Te vāhi tei reira ʻoutou, e tē faʻaroʻo noa mai ra ʻoutou, ʻaore rā tē mātaʻitaʻi mai ra ʻoutou, ʻia ora na maitaʻi tātou i roto i te aroha o te Atua. E te parau ra paʻi te ʻāpōsetolo Paulo i roto i te Hepera i te pene 4, ʻīrava 12 tae roa atu i te ʻīrava 13. E mea ora hoʻi te parau a te Atua, e te pūai rahi, e te ʻoʻoi rahi hoʻi o te reira i tō te ʻoʻe matapiti ra, i te putapūroaraʻa hoʻi i te taʻa ʻē noa atu i te vārua e te ʻāʻau, e te tiʻaʻatiraʻa, e te pūʻoiviraʻa, i te hiʻopoʻa hoʻi i te manaʻo, e te ʻōpua o te ʻāʻau ra. ʻAore roa hoʻi e mea i moʻe iāna. Tē vai noa nei rā te mau mea atoʻa mā te māheu roa i mua i tōna mata, tō tei haʻavā mai ia tātou. Terā, te parau a te Atua, ʻua riro te parau a te Atua mai te tahi ʻoʻe. ʻOʻoi maitaʻi, ʻua ʻite tātou e aha te auraʻa o terā parau. E matapiti ra, ʻia ō, e mamae hoʻi, e haʻapiʻi mai te parau a te Atua. E ʻia matara mai hoʻi, e haʻapiʻi atoʻa te parau a te Atua, nō te mea ʻua ʻite tātou, ʻaita ia tātou e nehenehe e faʻahoʻi, e faʻaruʻe i te reira parau, ʻua ʻite tātou i te reira te ora. Nō reira, tē ʻoaʻoa nei, tē ʻoaʻoa nei te ʻāʻau i te raveraʻa i teie taime. E tē haʻamanaʻo atoʻa ra māua i te pāpā iti, mai ā Pāpā Moeau, ʻo tei piʻi mai inanahi ra. E tae noa atu i tōna hoa, te ura, ʻia ora na maitaʻi tātou i te fārereiraʻa. E tae noa atu i te feiā, tei roto paha ʻoutou i te ʻati, tei roto ʻoutou i te haʻaparuparu, tē vai ra te tahi mau ʻati i niʻa i tō ʻoutou tino, fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha, e ʻia maitaʻi roa tātou i roto i te faʻanahoraʻa tā te Atua i faʻaau nō tātou. E tē ʻoaʻoa atoʻa nei i te poʻipoʻi, fāriʻiraʻa tō tātou taeaʻe Anselme, ʻo tei ʻāmui atoʻa mai i te poʻipoʻi, ʻia ora na te taeaʻe Anselme. ʻIa ora na roa taeaʻe Philip, e māuruuru i te fāriʻiraʻa mai, e ʻia nehenehe ʻia rave ʻāmuihia teie nei tuhaʻa nō te haʻapiʻiraʻa tāpati, ʻoia hoʻi tuatāpaparaʻa e parau nā te Atua. Nō reira te manaʻo atoʻa nō te faʻatae te tāpaʻo aroha, ia ʻoutou pāʻatoʻa, mau taeaʻe, mau tuahine, e te mau hoa, mau taʻata tupu atoʻa, e hōroʻa mai nei tō ʻoutou taime, nō te peʻeraʻa mai i te mau tuatāpaparaʻa. Nā te Atua tātou e tauturu, haʻamāramarama, e ʻia nehenehe tātou ʻia faʻaitoitohia i roto i tō tātou oraraʻa i terā mahana, i terā mahana. Nō reira, fāriʻi mai te tāpaʻo aroha, nō ʻoutou, tātou pāʻatoʻa i nā poro e maha i Pōrīnetia nei. E mā te ʻore atoʻa ra e haʻamoʻe tō tātou taeaʻe Mauna. ʻOia te tumu ia e nehenehe ʻoutou e faʻaroʻo mai, nāna e haʻapaʻo nei tā tātou mau mātini haʻapurororaʻa. ʻIa ora na tātou pāʻatoʻa e faʻaroʻo mai nei. Māuruuru. Terā, tā tātou nūmera, 40 45 59 60. Tāpiti faʻahou nei te manaʻo, 40 45 59 60. Mai te peu ē, e manaʻo tō ʻoutou, ʻa piʻi mai. Mai te peu ē, e rāveʻa tā ʻoutou nō te pāpaʻi mai tō ʻoutou mau manaʻo, pāpaʻi mai. E ʻia riro te reira ei tautururaʻa i te mau taʻata atoʻa, e i te faʻataeraʻa i te reira mau parau faʻaitoitoraʻa i te mau taʻata atoʻa e fānaʻo nei, e faʻaroʻo mai nei i teie rāveʻa haʻapurororaʻa. Nō reira, ʻaita tātou e haʻamāuruuru faʻahou, e tuʻu tātou i teie faʻanahoraʻa i roto i te rima o te Atua, nā te taeaʻe Anselme e rave mai tā tātou pureraʻa. Māuruuru. Tō mātou Metua i te raʻi ra ʻo Iehova, te Atua ʻoe i te aroha, i te hāmani maitaʻi. Nō reira, ʻaita ʻoe e faʻaea i te paraparau mai ia mātou te taʻata nei. E te rāveʻa hōʻē roa tā mātou nō te faʻaroʻo atu i tō ʻoe reo, faʻaroʻo atu i tā ʻoe aʻoraʻa, tā ʻoe mau haʻapiʻiraʻa, maori rā tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa, tē vaiihohia mai, tē vai, nā tau e nā tau e tae roa mai i teie mahana nei, tē vai noa nei ā teie nei pāpaʻiraʻa moʻa. Nō reira, haʻamaitaʻi mai mātou, e ʻiriti tō mātou ʻāʻau, ʻia nehenehe ʻia fāriʻi i te mau parau atoʻa tā ʻoe hinaʻaro e faʻaara ia mātou i te taʻata nei, mai roto mai tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa. E haʻamaitaʻi atoʻa mai ʻoe tō mātou mau taeaʻe, mau tuahine, mau taʻata tupu atoʻa, e hōroʻa tō rātou taime, nō te ʻāpeʻeraʻa mai i teie nei tuatāpaparaʻa. ʻIa haʻamaitaʻi atoʻa ʻoe ia rātou i te mana o tō ʻoe Vārua Maitaʻi. Tā mātou ia pure i roto ia ʻoe Ietu tō mātou Faʻaora, ʻo tē hoʻi faʻahou mai. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Anselme, tā tātou pure, ʻoia mau nā te mana o te Atua. E haʻapiʻi ia tātou. E ʻere nā tātou e parau nei i tāna parau, nāna rā e hōroʻa mai ra te Vārua i roto ia tātou, nō te parau, te parau e au ʻia parauhia. Faʻahaʻamanaʻo ia tātou, i tā tātou tuatāpaparaʻa nō te roaraʻa o teie toata, e nō teie atoʻa hepetoma, tei roto tātou i te puta, te ʻEvaneria a Ietu, ʻia au i te pāpaʻiraʻa a Ioane. E ʻua ʻite mai tātou i roto i te manaʻo tumu e vai ra i roto i teie toata, maoti te parau nō te tāpaʻo. ʻOia hoʻi, e au te tahi o te mau mea rahi te mau tāpaʻo e ʻitehia i roto i te mau parabole, e i roto i te mau ʻāʻamu e faʻatiʻahia ra e Ioane. Te mea e faʻataʻa ʻē ra iāna, e te tahi atu mau ʻevaneria, nō te mea, ʻua hinaʻaro ʻo Ioane ʻia taʻa ʻē tāna pāpaʻiraʻa i nā ʻevaneria e toru mātāmua. Nō te mea, ʻoia te ʻevaneria hopeʻa o tei pāpaʻihia, ʻua ʻite atoʻa ʻoia e aha te mau parau i pāpaʻihia atu e te feiā nā mua atu iāna. ʻIte mai rā tātou, e ʻere noa te ʻevaneria tei pāpaʻihia e Ioane, ʻua pāpaʻi atoʻa ʻo Ioane i te tahi mau ʻepitetore, e toru mau ʻepitetore, e tae noa atu i te puta ʻApotarupo. Nō reira, e mea faufaʻa te mau pāpaʻiraʻa e faʻataehia mai ra teie tāvini nō te Atua. ʻUa ʻite mai tātou i te monirē ra, te tahi tāpaʻo mātāmua, ʻoia hoʻi, te parau nō teie pape o tei faʻarirohia ei uaina, i roto i te hōʻē ʻōroʻa haʻaipoiporaʻa, ʻua ʻite mai ia tātou te tāpaʻo o tei faʻahōhoʻahia, ʻia faʻaauhia te parau nō te pape, teie pape tāmā nei ia tātou, ʻoia hoʻi te parau nō te pāpetitoraʻa ʻia tiʻa mai, e ʻoia atoʻa te parau nō te vine, nō te toto, o te toto o Ietu o tei faʻaauhia i teie vine o tei tauihia, o tei faʻarirohia te pape ei uaina, e ʻua riro ia te uaina ei tāpaʻo nō te faʻahaʻamanaʻoraʻa i tō Ietu poheraʻa nō tātou te taʻata hara nei, ʻoia hoʻi, ʻua riro ʻoia ei tāraʻehara. Nāna i amo i te parau nō te teimaharaʻa o te hara, fānaʻo ai tātou i te parau nō te ora mure ʻore. E, i roto i te reira, inanahi nei, ʻua ʻite mai tātou, te reira, i te monirē ra, te tāpaʻo mātāmua. Inanahi nei, ʻua ʻite mai tātou te piti o te tāpaʻo, ʻia au i te pāpaʻiraʻa a Ioane. ʻOia hoʻi, teie ʻohipa i tupu i roto i te oraraʻa o te hōʻē raʻatira, e taʻata taoʻa, tei roto ʻoia ʻo paʻari i roto i te oraraʻa fānaʻo, e faufaʻa tāna, ʻua tupu rā te fifi i roto i tōna oraraʻa nō te mea, tē vai ra tāna hōʻē tamaiti, tāna i here. ʻUa raʻehia, ʻua taeʻahia i te maʻi, e riro paha mai te peu ē, ʻaita e rave faʻahou tā te taote, tē ʻimi nei teie nei taʻata i te tahi ora. E tē faʻaroʻo ra ʻoia i te parau nō Ietu, e ʻua haere ʻoia e fārerei ia Ietu. E i roto i tōna haereraʻa, tē parau mai ra Ietu ē, nō te taime ʻoe e haere mai e fārerei iāʻu. Tē tāparu ra te pāpā, tē nā ʻō ra teie metua tāne ʻaita. Haere mai, mai te peu ē, eʻita ʻoe e haere mai, eʻita ʻoe e rave i te tahi ʻohipa, e pohe tāʻu tamaiti. E i te reira iho ā taime, tē parau ra Ietu i te taʻata, e te taeaʻe Anselme, teie nei, ʻua ora. E aha atu ā te tahi mau manaʻo nei, faʻahaʻamanaʻo mai tā tāua parau inanahi nei. ʻOia ia, mea rahi te faufaʻa rahi i ʻō nei, nō reira, e te tahi manaʻo tāʻu tāpeʻa mai, e tā te tuatāpaparaʻa e hōroʻa mai, e aha tō tātou manaʻo i haʻamau-noa-hia i niʻa i te tāpaʻo, i niʻa i te temeio, e reira tātou e tiʻaturi ai. Tiʻaturi rā tātou nā mua roa, e tupu mai ai te temeio. Teie nei rā te uiraʻa i muri mai, e tiʻaturi paʻi ia vai? Teie nei, mea rahi te mau tāpaʻo e roʻohia nei, mea rahi atoʻa te mau tino, te mau tiʻa e roʻohia nei te tāpaʻo, te manuia ra. Teie nei, nō reira te haʻapiʻiraʻa tāpati parau mai, mai te peu terā uiraʻa tā Ietu, nō te tāpaʻo, e nō te temeio ʻoe e haere mai ai. ʻAhani nō te reira noa, e nehenehe paʻi e haere atu te tahi taʻata ʻē atu. Teie nei, i roto rā i tā Ietu hinaʻaro e haʻapāpū nei ia tātou, e aha nā te temeio e ʻume ia tātou i terā faʻanahoraʻa. ʻO Ietu rā, tē au ia tātou ʻia fāriʻi nā mua roa, e rave Ietu i te temeio, e tē rave noa nei ā Ietu i te temeio, tē haʻamaitaʻi noa ra i tō tātou oraraʻa terā mahana, terā mahana. Nō reira, taeaʻe Philip, ʻaita atu, mai te ʻīrava tumu hoʻi i hōroʻahia mai nō tātou, ʻua tupu teie mau tāpaʻo. ʻIa au tā Ioane pāpaʻiraʻa, i tupu ai terā mau tāpaʻo, nō te faʻaʻiteraʻa mai tātou ē, ʻo vai rā teie, ʻo Ietu, ʻoia te Metia. Parau nō te Metia, ʻoia tei faʻatāhinuhia e te Atua, tōna pāpetitoraʻahia. E ʻo Ietu te Tamaiti a te Atua. ʻOia, e ʻoia anaʻe, e ʻaita atu i rāpae aʻe ia Ietu, e nehenehe e hōroʻa mai te faʻaoraraʻa mau. E ʻeiaha noa i tō tātou oraraʻa pae tino nei, tē fafau atoʻa mai ra Ietu te parau nō te oraraʻa mure ʻore. E te reira te vāhi tā tātou e tītau nei i teie mahana, nō e tae roa mai i teie mahana. Tē vai noa nei ā te maʻi, tē ʻī noa mai nei ā tā tātou mau fare maʻi, te mau taʻata roto i te fifi, te pae tino, te pae mōrare. Mai te tahi rā faʻaoraraʻa tā te Atua hinaʻaro ra e faʻatae atoʻa mai nō tātou te taʻata nei, nō tātou atoʻa i Pōrīnetia nei, ʻia noaʻa tātou, ʻia tītau tātou terā ora mure ʻore, tā Ietu i fafau mai. Te tahi manaʻo, taeaʻe Philip, māuruuru. Māuruuru maitaʻi, ʻoia mau, terā te manaʻo rahi e vai ra i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati ia, ʻoia hoʻi tē nā ʻō ra te mau tumu parau i roto i te ʻEvaneria a Ioane, e te mau tāpaʻo faʻaʻite i niʻa i te ʻēʻa, nō te mea, tei niʻa tātou i te ʻēʻa, tē haere tiʻa atu ra tātou, e tē tīaʻi mai ra te mau tāpaʻo ia tātou i mua, e tei niʻa tātou i te ʻēʻa, e au ia tātou ʻia tūtonu i tō tātou feruriraʻa, i tā tātou hiʻoraʻa, i niʻa anaʻe i te Metia. E nā ʻō atoʻa vau e faʻahaʻamanaʻo mai ia tātou i terā paʻi parau tā Ietu i parau i teie metua tāne haere, ʻua ora tō tamaiti. Tē nā ʻō ra paʻi te manaʻo inanahi nei e parau, e taʻo paʻi parau ia nō te reira taime, ʻua ora i te reira taime. ʻAita teie metua tāne i ʻite i tāna tamaiti, mea ātea te tamaiti i roto i te ʻutuāfare. ʻUa tiʻaturi rā, nō te mea tē parau ra te pāpaʻiraʻa a Ioane i te poʻipoʻi aʻe. Tōna auraʻa, ʻua taʻoto paʻi ia teie metua tāne i te vāhi tei reira ʻo Ietu, i tana. I poʻipoʻi aʻe rā i tae atu ʻōna i tōna ʻutuāfare, i ani ai ʻōna i tāna mau tāvini, tē ʻite ra ia tātou ē, e taʻata taoʻa te taʻata, nō te mea e tāvini tōna. E te uiraʻa mātāmua, tāna i ui atu inanahi nei. ʻAita ʻōna i ui ē, e aha tō huru, e aha te huru o te, i te hia hora. Faʻaʻitehia mai nei te hora, hora 7, e i tā tātou hora i te mahana ra, hora 6 ia i te avatea. Nā ʻō ra ia te metua tāne, te taime hoʻi e parau au Ietu. ʻO here mā, ʻia parau Ietu i tāna parau, e tupu. Nehenehe e tupu i teie mahana, nehenehe atoʻa e tupu ananahi, e tupu rā, ʻia au i te parau i parauhia. Nō reira, fānaʻo tātou i teie mau haʻapiʻiraʻa tā te Atua e hōroʻa noa mai nei. Tē haere ra tātou i mua nō te mea, tē vai ra te tahi mau tāpaʻo i tīaʻi mai ra ia tātou, tei roto tātou i te Ioane i te pene 5, i teie poʻipoʻi, tē ʻiriti ra tātou i te tahi tuhaʻa ʻāpī, tā tātou paraparauraʻa, e aha te parau tā tātou e tuatāpapa i te poʻipoʻi, te taeaʻe Sam? ʻOia mau, taeaʻe Philip, te tumu parau i hōroʻahia mai nō te poʻipoʻi, maori rā, faʻahiʻohia ra tātou terā temeio i tupu i te ʻāpoʻopopo i Peteteta. Peteteta. Nō reira, tē vai ra ia te mau tuatāpaparaʻa, mau ʻīrava tē hōroʻa mai i te reira, e tuatāpaparaʻa ana tātou i te poʻipoʻi nei. Nō reira, tei roto ia i te ʻEvaneria tā Ioane i pāpaʻi, i te pene 5, te tumu parau i hōroʻahia nō tātou, e tuatāpapa mai tātou mai te ʻīrava 1 e tae noa atu i te ʻīrava 9. E te toeʻa o te pene parau ra, ananahi e tuatāpapa ai. Nō reira, haʻamata paʻi tātou nā niʻa i te ora. E Ioane, pene 5, mai te ʻīrava 1. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, e muri aʻera, e ʻōroʻa tā te ʻĀti Iuta ra, e haere atu ra Ietu i Ierutarema. Tei Ierutarema te hōʻē pape hopu, ʻo Peteteta te iʻoa, te parau Hepera. Tei pihaʻi iho i te ʻūputa māmoe ra, e pae fare tāmaru i taua pape ra. ʻĪrava 3, e rave rahi te maʻi, te taʻotoraʻa i roto, te matapō, te piriʻoʻi, te hapepa, tē tīaʻi ra i te ʻarepuraʻa i taua pape ra. ʻĪrava 4, e pou mai hoʻi te merahi i raro i te pape i tōna mahana, e tiʻarapu i taua pape ra. E te taʻata e reva ana i raro i te pape, ʻia oti te ʻarepuraʻahia ra, ʻua ora ia i taua maʻi pohe ra. ʻĪrava 5, e tei reira te hōʻē taʻata e 30 raʻa ōna matahiti, e vaʻu tiʻahapa i te poheraʻa i te maʻi. E ʻīrava 6, e ʻia hiʻo atu ra Ietu iāna i te taʻoto noa raʻa, e ʻua ʻite ē na ʻoia ē, e pohe roa raʻa tōna. ʻUa parau atu ra ʻoia iāna, tē hinaʻaro na ʻoe i te ora? ʻUa parau mai ra taua taʻata maʻi ra, e te Fatu, ʻaita e taʻata e tuʻu iāʻu i raro i te pape, ʻia ʻārepu te pape ra. Tē haere atu ra vau, ʻua reva atu ra te tahi nā mua iāʻu. ʻĪrava 8, ʻua parau atu ra Ietu iāna, ʻa tiʻa, ʻa rave i tō roʻi, ʻa haere. Ora aʻera taua taʻata ra i reira ra, rave ihora i tāna roʻi, haere atu ra, e tāpati taua mahana ra. E faʻaea tā tātou, te tuhaʻa teie e hōroʻahia mai nā tātou i te tuatāpaparaʻa nō te poʻipoʻi nei. Terā ia te Philip, mai te mea rā tē ʻite ra tātou te parau, nā, ʻīrava mātāmua, tē nā ʻō ra, i muri aʻera, e ʻōroʻa tā te ʻĀti Iuta, e haere atu ra Ietu i Ierutarema. Mai te mea rā, tei niʻa Ietu i tōna ʻēʻa nō te haere atu i Ierutarema, nō taua ʻōroʻa tā rātou e faʻatupu ra. E tē nā ʻō ra, terā rā, tei Ierutarema te hōʻē pape hopu, ʻo Peteteta te iʻoa, i te parau Hepera. Tei pihaʻi iho i te ʻūputa māmoe ra, e pae fare tāmaru i taua pape ra. Mai te mea rā, ʻoe vāhi faʻanaho maitaʻihia teie, tē vai ra te parau nō te pape, tē vai ra te parau nō te tāmaruraʻa, i reira te taʻata e haere mai e faʻaea, e pē tīaʻi e pahi te tahi ʻohipa. Teie nei, ʻia hiʻo mai ā tātou, e haere atu ā tātou i mua te taiʻoraʻa, tē nā ʻō ra. E rave rahi te maʻi i te taʻotoraʻa i roto. E rave rahi maʻi, e rau te huru te maʻi, ā, tē nā ʻō ra. E matapō, te piriʻoʻi, e te hapepa, tē tīaʻi ra i te ʻārepuraʻa i taua pape ra. Terā ia te ʻohipa i tupu ra i ʻō, nō reira, mea rahi ā te taʻata i pīhaʻi i te ʻāpoʻo pape, ʻaita vau e taʻa maitaʻi ra mai te hara atu ra, mea e pape rātou i reira, e mea rahi te taʻata e tīaʻi ra, e tē vai ra te tahi faʻanahoraʻa tā rātou. Tē vai ra te tahi manaʻo atoʻa e Philip, mai te pūʻoi. Mai te mea ra, ʻia hiʻo na tāua i te parau e pāpaʻihia ra e te ʻevaneria e Ioane. Tē tātara mai te ʻō Ioane i te ʻohipa e tupu ra. E mahana teie, e ʻōroʻa teie e tupu ra i Ierutarema, e tei reira ʻo Ietu. Manaʻo anaʻe vau ē i teie ʻōroʻa, ʻua ʻite maitaʻi paha ʻo Ietu ē, i roto i teie ʻōroʻa, e haere te mau taʻata tei roto rātou i te ʻati, ʻaore rā tē vai ra tō rātou hiaʻai, e haere rātou i reira, e ʻimi i te ora. Nō te mea, te parau ia tā tātou e ʻite ra. Tē vai ra hōʻē vāhi, i tā ʻoe i taiʻo aʻenei, mai tā ʻevaneria e haʻapāpū ra, tē parauhia ʻo Peteteta. E teie pape, mai te mea ra ʻia au te tiʻaturiraʻa. E ʻere te reira parau i te parau mau, e tiʻaturiraʻa rā teie e vai nei, i roto i te mau taʻata e pārahi ra i Ierutarema, hou roa atu teie mau feiā maʻi. E piriʻoʻi, e hapepa, e tariʻaturi, e pau noa atu e aha te huru o te maʻi. Tē fifi ra rātou. Tē vai ra te hōʻē pape, tē parauhia ʻo Peteteta, e ʻia haʻuti, ʻia ʻārepurepu teie pape, e ʻia tiʻarepu teie pape, ʻua tē vai ra terā tiʻaturiraʻa, e au te taʻata mātāmua e ō i roto i te pape, i te taime haʻuti ai teie pape, e ora ʻōna. Tē ʻite ra ia tātou ē, ʻua faʻanahohia, mai tā te taeaʻe Anselme i parau ia tātou ē, tē vai ra te tahi mau tāmarū, tē vai ra, nō te mea e mau feiā maʻi teie, e ʻite paha ia rātou e nehenehe pārahi noa i raro aʻe i te mahana, e i te pō, tē vai ra paha te toʻetoʻe, e au teie mau taʻata ʻia tīaʻi, ʻia haʻuti teie pape, ʻia tiʻarepu teie pape, e reira rātou e haere i roto. Terā te hōhoʻa tā tātou e ʻite ra e te taeaʻe Anselme, i te mea ra ē, ʻia au paʻi te parau e parau ra. ʻUa tupu paʻi te tiʻaturiraʻa i roto i te mau taʻata, i niʻa i te ʻohipa mai terā hoʻi tā ʻoe e faʻahiti aʻenei, e ʻere paʻi nā te temeio e hōroʻa te tiʻaturiraʻa ia tātou. Teie mau taʻata, ʻua tiʻaturi noa rātou i te temeio. E ʻia hiʻo tātou i te parau, i roto i tōna taiʻoraʻa taʻatoʻa, mai te mea ra e taʻata teie ʻaita ʻōna e tīaʻi ra ia Ietu, tē tiʻaturi ra te taʻata i teie ʻohipa e tupu ra i roto i teie pape. ʻIa haʻuti teie pape, e reira, te reira te ora. E aha atu ā te tahi manaʻo e nehenehe e nanea atu ā. ʻO te reira mau hoʻi te taeaʻe Philip, nō te mea i roto i te ʻīrava 4, i reira paʻi ia tātou i ʻite terā manaʻo. I roto i te ʻīrava 3, e rave rahi te taʻata maʻi, tē tīaʻi ra ʻia ʻārepu te pape, ʻia ʻārepu taua pape ra. Te ʻīrava 4 nā ʻō ra, e pou mai hoʻi te merahi i raro i te pape, i tōna mahana e tiʻarapu i taua pape ra. Terā tā rātou tīaʻiraʻa, terā tā rātou tiʻaturiraʻa, e pou mai te hōʻē merahi nō te ʻārepu i pape. Teie nei, Te ʻēʻa tei pāpaʻihia. E te taʻata, te piti o te tiʻaturiraʻa tā rātou e vai ra i roto ia rātou, te taʻata e reva ana i raro i te pape, ʻia oti te ʻārepuraʻahia ra, ʻua ora ia. Nō reira, teie rahiraʻa taʻata ʻua haere mai rātou i terā taime, e hia maororaʻa, e hia tau. Tiʻa ia rātou ʻia ʻārepu i te pape, e feruriraʻa terā o te taʻata. E ʻite atoʻa tātou teie mahana, tē vai nei te tahi mau taime atoʻa, tē haere nei tātou e ʻimi i te ora, ʻimi i te mau rāveʻa atoʻa. E mau rāveʻa, e ʻere paʻi ʻo te taote ia. Te tahi atu rāveʻa. Te tahi faʻanahoraʻa taʻa ʻē, terā pape ora, e aha atu. Tē vai ra, ʻua vai na terā mea. E riro, nō reira atoʻa i tae mai nei teie tau i tō tātou, e ʻite atoʻahia, e faʻaroʻo atoʻahia ana te reira mau faʻanahoraʻa. Teie nei, mea hape ānei, mea tano ānei. ʻAita ia te ʻevaneria, te haʻapiʻiraʻa tāpati, hōroʻa mai i niʻa i te reira vāhi. Te parau rā nō te temeio, nō te mau tāpaʻo, mea rahi te taʻata e rave nei i te reira faʻanahoraʻa, e horo i reira, e ʻia hiʻo nei tātou i roto paʻi i tō tātou nātura taʻata. Mea tiʻa roa. ʻIa hinaʻaro ʻoe i te ora, e te maʻihia roa. Tē ʻimi ra ʻoe i te rāveʻa. Tē ʻimi ra ʻoe i te rāveʻa. E haere hoʻi. ʻAita e faʻahapa ra i reira. Mea, e aha rā te mea tē au ia tātou ʻia ʻite. Pāpū maitaʻi, ʻia nehenehe terā ora pāpū e noaʻa mai. Teie nei, i roto i te ʻīrava 4, terā paʻi te manaʻo e hōroʻahia ra, tē tiʻaturi ra rātou i niʻa i te ʻārepuraʻa te pape. E te parau ra, e merahi. ʻUa ʻite na paha ia te tahi pae te merahi? Te tiʻaturiraʻa paʻi, e nehenehe noa e hāmani i te mau mea atoʻa. Nō reira, i te ra faʻaroʻo atoʻa ia tātou te tahi mau taime nei, ʻaita, ʻua tupu terā mea, e terā, mai te huru taua e rave terā mau ʻohipa, tē vai nei, tae roa atoʻa mai teie mahana ia tātou nei. Nō reira, terā paʻi te tahi manaʻo. Teie nei, haere paha tāua i mua te taiʻoraʻa, roto i te ʻīrava 5. E i nei e tātou i te ʻīrava 5, tē nā ʻō ra, e tei reira te hōʻē taʻata, e 30 raʻa ōna matahiti e vaʻu tiʻahapa i te poheraʻa i te maʻi. 38 matahiti tei roto noa ʻōna i tōna maʻi. Mea roa terā. Teie nei te uiraʻa te mea Philip. 38 matahiti ānei tōna tīaʻi noa raʻa i pīhaʻi i te ʻāpoʻo pape. ʻAore rā e 38 matahiti tōna maʻi noa raʻahia. E te mea ʻua tae mai ʻōna i reira. ʻAita paʻi haʻapāpū ra. ʻUa faʻaʻite noa mai, teie taʻata nei, 38 matahiti ʻōna i te poheraʻa i te maʻi. Mea maoro. E ʻua tiʻarapu ānei te pape i roto i terā 38 matahiti, ʻoia paha. Muri mai te parau ʻōna, ʻia tiʻarapu nei, ʻaita ʻōna tae atu i roto i te ʻāpoʻo pape, ʻua nā mua atu te tahi. Terā paʻi te tahi hiʻoraʻa, tā te ʻīrava e hōroʻa mai ra. Tē tāmata atoʻa ra paʻi ʻoe i te feruri, i roto paʻi i te faʻanahoraʻa, mai te peu paʻi e, tei roto paʻi, tei reira tāua e mātaʻitaʻi, ʻaore rā, ʻua ʻati atoʻa, ʻua taʻahia tō tāua tino i te ʻati, ʻaita i te 10 paha, 20 paha, ʻia ʻite pāpaʻiraʻa, mea rahi. Mea rahi te mau taʻata, e tiʻaturi tātou e mea rahi, nō te mea, tē nā ʻō ra paʻi te pāpaʻiraʻa, ʻia tāmata ʻōna i te haere, nā mua atu te tahi pae. Tōna auraʻa mea rahi ia, mai te peu e piti noa, nehenehe ʻōna e tūraʻi. Mai te peu rā e toru, e maha, e pae, e ono, e 10, tōna auraʻa mea rahi ia rātou. Nā mua atu te feiā pūai, te feiā itoito aʻe paha iāna. Taʻata iāna, terā, tē ʻite ra tātou i te fifi. E, ʻia au paʻi te mau tuatāpaparaʻa i ravehia i teie vāhi, i roto i te taime e ʻārepu ai te pape, mai te mea ra, ʻia horo teie mau taʻata, tē vai atoʻa ra, mai te peu e mau vahine, e mau tamariʻi tō mua ia rātou, ʻaita rātou e tāuʻa. Nō te mea, tā rātou e hinaʻaro ra, te ora. Te ora. Te ora. E ʻia haere vitiviti i roto i te pape, mai te peu e, ʻaita te pape ʻārepu faʻahou, ʻaita ia te merahi i reira, e ʻaita ia tō rātou maʻi, e au i haʻavitiviti. Tōna auraʻa, e ʻite taʻata e tāuʻa i te tahi, haʻapaʻo noa hoʻi taʻata iāna noa iho. Tē ʻite ra ia tātou i te faʻanahoraʻa paʻi a te taʻata. E ʻere paʻi mea nā reira tā te Atua e te taeaʻe Sam. ʻAe, i niʻa paʻi terā manaʻo tā e faʻahiti ra, hinaʻaro paʻi te tahi nā mua atu nā. E ʻite atoʻa ana te reira faʻanahoraʻa i teie mahana. E haere tātou, ʻaita e maoti teie mahana i teie tau nei, tē ʻite ra vau, ʻia haere ana tātou i te fare moni. ʻAe, bon, ka, ʻaore haere tātou i hiʻo taote, mea tātīteti paʻi teie nei. E noa atu ā, tē ʻite ra vau te tahi mau taime, noa atu ā mea tātīteti. E huti ʻoe te tīteti, nūmera ʻoe, muri mai te nūmera 5, nūmera 6. Te tahi taime, nā ʻoe nūmera 6, tē nā mua atu ra te tahi, roto i te tahi faʻanahoraʻa. Nō reira, e ʻite ra tātou, terā huru paʻi e ʻitehia ra i terā mahana, ʻore terā taʻata e tāpae. E ʻite atoʻahia ra i teie mahana nei, tē ʻimi atoʻa nei te taʻata tōna itoito, nā roto i tōna pūai, tāna mau rāveʻa rau atoʻa, ʻia nehenehe ʻōna ʻia nā mua i te tahi pae. Teie nei, ʻaita i taʻa ʻē roa. Te ʻohipa i tupu i terā ʻīrava e faʻaʻite ra, teie mahana atoʻa. ʻAita rā paha e tae roa i niʻa i terā faito rahi, tē ʻitehia nei rā. ʻAuaʻe mea tānumera teie nei, e noa atu ā mea tānumera, te haʻamata te pae tūrori atoʻa hoʻi. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Sam, ʻia tāpeʻa atoʻa mai tāua i roto i terā ʻīrava 5, terā paʻi roaraʻa matahiti, 38 matahiti. Te vai-noa-raʻa te tino i roto i te maʻi, ʻite ra tātou te teimaha o teie taʻata. Nāhea tōna feruriraʻa, ʻaita paha ʻōna i faʻaroʻo noa mai i te parau nō Ietu. ʻIa hiʻo rā tātou i te ʻāʻamu, nō te mea ʻua taiʻo mai tō tātou taeaʻe i te taʻatoʻaraʻa o te mau parau, tae roa atu i te ʻīrava 9. ʻIa hiʻo paʻi tātou i te ʻāʻamu. Teie ʻo Ietu e hiʻopoʻa nei te taʻata. Te mea faʻahiahia ia tā tāua e nehenehe e ʻite. Nō te mea tē hiʻo ra ʻo Ietu, teie paha te taʻata, i roto i teie nahoʻa rahi, e vai ra, te mau feiā tei roto i te ʻati. Teie te taʻata, tei ʻume i te mata o Ietu, manaʻo anaʻe vau ē teie paha te taʻata maʻi rahi roa. ʻAore rā, te hōʻē o te mau mea, mau taʻata haʻaparuparu, mea teimaha tō rātou maʻi. I hinaʻaro au Ietu e haʻapaʻo i teie nā mua. Nō te mea, mea rahi rātou, ʻua fāriu rā te mata o Ietu i niʻa i te taʻata, 38 matahiti. ʻOia, nā te, i roto ia terā ʻīrava 6, teie manaʻo tā ʻoe e faʻahiti ra te taeaʻe Filipa, tē nā ʻō ra te ʻīrava 6, e ʻia hiʻo atu ra Ietu iāna i te taʻoto-noa-raʻa. E ʻua ʻite ʻē na ʻoia ē, e pohe-roa-raʻa tōna. ʻUa parau atu ra ʻoia iāna, tē hinaʻaro na ʻoe i te ora? Te uiraʻa paʻi a Ietu, nō te mea, ʻia hiʻo na atu Ietu roto i tōna faito, nō te paruparu paha, pāpū maitaʻi hiʻo na atu. E ʻite tō tātou tere te tau, ʻia haere tātou e fārerei i te feiā maʻi, tā tātou e fārerei, i te mau taime, e tae atoʻa noa, e ʻite, e taʻa noa atoʻa ia ʻoe, e teiaha teie maʻi. E nō te mea e maʻi teiaha, e ʻere ia nō ananahi nei te tupuraʻa. Teie nei, maoro ia. E ʻāreʻa ʻo Ietu tē ʻite mai i te huru o te oraraʻa o te taʻata nei. Roto i tōna hiroʻa, tōna tiʻaraʻa, e paʻari te hiroʻa iāna, ʻua pāpū maitaʻi iāna. E nō reira, ʻua fātata atu ʻōna i te taʻata. E te vāhi mea reira paha te Philip, e te uiraʻa paʻi. Tē hinaʻaro na ʻoe i te ora? Mea maere terā uiraʻa. ʻIa topa paʻi hōʻē taʻata i roto i te ʻati, e hinaʻaro ʻōna i te ora? E riro rā paha te, nō te mea, te vāhi tāʻu e ʻite ra, ʻo Ietu paʻi tei haere atu iāna. E ʻere teie taʻata tei haere mai iāna. Haere taʻata haere mai e ani iāna i mea, e taʻa atu e, teie. Nō te mea rā, ʻo Ietu tei haere atu e fārerei iāna, terā ia te mea te uiraʻa. Tē hinaʻaro ra ʻoe i te ora, teie. E hiʻo nei tātou i te pāhonoraʻa te taʻata. ʻAore manaʻo atoʻa paha, nī terā uiraʻa. E, mai te mea ra paʻi ē, ʻia hiʻohia, ʻia hiʻo paʻi ʻo Ietu i te taʻata, e taʻata tei roto roa i te hepohepo. Mai tā ʻoe hoʻi e parau ra, ʻaita paʻi te taʻata i roto i tōna hepohepo, i roto i tōna ʻati, i ʻimi ai te ora, ʻua ʻatutu hoʻi te parau o Ietu, ʻia taiʻo paʻi tātou i te toeʻa o te mau ʻīrava, ʻua ʻatutu te parau o Ietu. Mai te mea ra rā te taʻata, ʻaita ʻōna i faʻaroʻo noa aʻe i te parau nō Ietu. ʻAita tōna feruriraʻa i fāriuhia. Mai tā ʻoe hoʻi e parau ra, nā Ietu rā. Tōna auraʻa, ʻia hiʻo atoʻa paʻi tātou i teie tāpaʻo. Tē vai ra te feiā e ʻimi ra iā Ietu, tē vai atoʻa ra te feiā tē ʻimi ra ʻo Ietu iā rātou. Teie e hōroʻahia mai ra e tātou. Nō te feiā ʻati, noa atu ā, ʻaita te taʻata e hinaʻaro i te ʻimi iā Ietu, e tāmau Ietu e ʻimi i te mau taʻata atoʻa. ʻIa tae te taime e fārerei ai te taʻata e te mana o te raʻi, e au te tariʻa i faʻaroʻo, e au te mata ʻia ʻite, e aha mau na tā te Atua e tīaʻi mai ra. Teie mau haʻapiʻiraʻa, te hōʻē tuhaʻa o teie mau haʻapiʻiraʻa e parau mai ra iā tātou. ʻAita te taʻata i ʻimi iā Ietu, ʻua haere rā ʻo Ietu e fārerei i te taʻata i te parauraʻa atu ē tē hinaʻaro ra ʻoe i te ora. I roto mai i terā parau ē tē hinaʻaro ra ʻoe i te ora. Mai te mea ra, tē ʻite ra ʻo Ietu ē tē hinaʻaro ra te taʻata i te ora. ʻAita rā te taʻata e ʻimi ra i te reira, te vāhi te reira mau te ora. Terā ia tā Ietu parau ra. Te vāhi tā ʻoe e ʻimi ra, e ʻere, ʻaita te ora i reira. Terā ia parau ē, tē hinaʻaro ra ʻoe i te ora. Tē pārahi ra ʻoe i te vāhi i reira e roaʻa ai iā ʻoe te ora. Terā ia tā Ietu i parau ra. Nō reira, e taiʻo mai ia tātou i te mau ʻīrava i muri mai, e. Te tahi manaʻo. Te tahi manaʻo, te Philip, e nā ʻō ra paʻi, ʻo Ietu paʻi tē ʻimi mai iāna. ʻia ʻite atoʻa tātou, ʻia pāpū atoʻa, ʻua pāpū tātou taeaʻe Philip, teie mahana mai tā e parau ra, tē ʻimi mai ra te Atua ia tātou. Amen. E mea nāfea te Atua te ʻimiraʻa mai ia tātou, nā roto mai i tāna pāpaʻiraʻa moʻa. ʻIa taiʻo anaʻe tātou, ʻia faʻaroʻo tātou teie mau taiʻoraʻa, te mau ʻohipa tā Ietu i rave i terā ra tau. Tē ʻimi atoʻa ra ʻo Ietu ia tātou i teie mahana. Amen. E ʻeiaha noa nō te faʻaora i tō tātou oraraʻa i te pae tino nei, e mau, parau mau, e tē vai ra te reira mea, mea hau atu rā te reira. Hinaʻaro nei Ietu, tē ʻimi nei Ietu ia tātou, nō te pūpū mai ia ʻoe, ia au, ia tātou pāʻatoʻa, te parau nō te ora mure ʻore. Amen. ʻUa tiʻaturi ānei tātou i te reira? E te parau nō te ora mure ʻore, e parau mea ʻaramoina paha te reira parau nō tātou i teie mahana. E ʻia nānā tātou, ei, hiʻo tātou i te reira, ei, nāfea tāpae ai. ʻO Ietu rā tei parau mai. E te parau a te Atua, ʻoia tei hāmani i te raʻi, i te fenua, i te mea ʻī atoʻa i roto ra, ʻua faʻaineine atoʻa mai Ietu te tahi parahiraʻa. Nō reira, mau hoa here, e ʻere noa nō te pae tino nei, ʻua hinaʻaro rā te Atua e piʻi mai i te mau taʻata atoʻa. Tē faʻaroʻo, e ʻua fāriʻi ia Ietu, nō te parau nō te ora mure ʻore. Nō te mea tē poto nei te tau. Tē tere nei te tau, tē tere nei te tau. E nō reira, ʻia hiʻo i te tumu parau i hōroʻahia mai i te haʻapiʻiraʻa tāpati, i te mea ra e rū. ʻO Ietu i terā mahana, e mahana tāpati taua mahana. E ʻite mai tātou pae ʻīrava 9. ʻIa haere mai Ietu nā reira, tē ʻite ra ʻōna te mau maʻi. E aha ia, nō te mea mahana tāpati ra faʻaea noa ia. E nō reira te mahana mau taeaʻe mau tuahine, tē ʻimi mai ra te Atua ia tātou, faʻaitoito i te toro o tō tātou tariʻa, tē hōroʻa i tō tātou taime, ʻia taiʻo i te parau nā te Atua, e ʻite ia tātou, e aha rā tā Ietu ʻohipa e roaʻa mai nei nō tātou i teie nei ā mahana. Te tahi manaʻo Philip. Noa atu paʻi te teimaha o te parau nō te oraraʻa o teie taʻata. Mai te mea ra, ʻaita paʻi ʻo Ietu e hiʻo ra i te reira teimaha. Terā ia te faufaʻa ia o terā uiraʻa, tē ʻimi ra ʻoe, tē hinaʻaro ra ʻoe i te ora. Tano maitaʻi te huriraʻa hia atu i tō tātou reo. ʻEiaha te ʻimiraʻa, te hinaʻaro. Terā te mea e toe ra ia tātou, tē hinaʻaro ra ānei tātou i te Atua, tē hinaʻaro ra ānei tātou terā ora. Mure ʻore. Mure ʻore, ʻaore rā, hinaʻaro noa tātou i teie mau mea vaivai riʻi noa tā tātou e hinaʻaro noa nei, ʻaita. Tā te parau a te Atua e hinaʻaro ra e parau ia tātou, e ʻimi tātou i terā ora. I ʻō mai, e te reira te vāhi faufaʻa. Tā te manaʻo. Māuruuru taeaʻe Philip. E haere ā paʻi tātou i mua. Te reira. I roto i te ʻīrava 7, te pāhonoraʻa ia a teie taʻata. ʻUa parau mai ra taua taʻata maʻi ra. E te Fatu, ʻaita e taʻata i tuʻu iāʻu i raro i te pape, ʻia ʻarepu te pape ra. Tē haere atu ra vau, ʻua reva atu ra te tahi nā mua iāʻu. Teie nei, e aha te manaʻo, Philip, i roto i te, Tē ʻite ra paʻi tātou, ʻua ʻite maitaʻi teie taʻata i tōna ʻere. Tōna ʻere, i roto i te rāveʻa tā te taʻata e faʻanaho ra i haʻati aʻe teie pape, teie pape hopu nō Peteteta. Te rāveʻa, tauturu ake taʻata. Manaʻo nei au i te reira manaʻo, e ʻere te manaʻo hape. ʻIa au paʻi te manaʻo tā te taʻata hapepa e parau ra, te taʻata haʻaparuparu e parau ra, ʻaita e taʻata e tauturu iāna. Hōʻē atoʻa i teie mahana, mai te mea ra tē vai ra te feiā i roto i te ʻati. Tē hinaʻaro ra rātou i te tauturu. ʻAita rā, ʻaita atoʻa paha, e au atoʻa paha te feiā o te tiʻaturi, tātou paʻi e paraparau noa nei. E au atoʻa paha tātou ʻia fāriu atoʻa i te reira, i te ʻimiraʻa i te feiā tei roto i te ʻati. E nō te haere atoʻa e tauturu ia rātou, nō te mea, mea rahi te mau taʻata e hinaʻaro ra, ʻia amohia rātou, ʻia ʻāfaʻihia rātou i te vāhi, e te reira e roaʻa ia rātou i te pūai, i te tāmauraʻa i te ora, i roto i teie ora tāmoni ʻore, tā te Atua i hōroʻa noa mai ia tātou. Teie te tahi parau tā tātou e hinaʻaro, tē vai nei te mau taʻata e tīaʻi nei tā tātou mau tauturu, e au atoʻa paha ia tātou, ʻia faʻatupu i te reira piʻiraʻa, ʻia pāhono i te reira piʻiraʻa. Terā, ʻoia, te taeaʻe, māuruuru Philip nō te manaʻo, mai te tahi atoʻa rā, tā tātou e nehenehe e ʻite mai, te pāhonoraʻa paʻi a te taʻata. ʻAita i nā atu ē, e. ʻAita paʻi e pāhono ra, e, hinaʻaro vau, ʻaore rā, ʻaita. Tāna pāhonoraʻa, e te Fatu. ʻAita paʻi taʻata e tuʻu iāʻu i raro i te pape, ʻia ʻarepu i te pape ra. Tē haere atu ra vau, teie nei, e nehenehe paʻi te pāhonoraʻa, mea ʻāfaro, mea huru, ʻoia paha, nehenehe paha, e nehenehe paʻi te mea, ʻia hiʻo ai, e nehenehe paʻi te pāhonoraʻa pāpū. E te Fatu, e, ʻoia. Mai te peu paʻi tē hinaʻaro ra hoʻi ʻōna i te ora. Mai te mea rā, i roto terā roaraʻa, 38 matahiti, ʻaita, e haere roa. E haere noa mai paha te taʻata ra e paraparau noa mai, faʻatiʻamanaʻo noa. ʻO Ietu, te mea rā tāna i ʻore i ʻite, ʻo Ietu tē haere e tiʻa mai nei. Nō reira, i roto atoʻa rā te reira huru nātura ra nō te taʻata nei, tē ʻite ra Ietu tōna hinaʻaro. Teie nei, te tahi noa te mea atoʻa, e ani hōroʻa ʻoe hōʻē ʻohipa, non, merci. Teie nei, ʻaita e terā non, merci, e hinaʻaro rānei ʻōna, ʻaore ʻaita. Mea Ietu rā, ʻua ʻite ʻōna, e aha te mea e au nō te taʻata i teie mahana. Nō reira, terā paʻi i roto i te ʻīrava 7. E te pāhonoraʻa tā Ietu i roto i pāhono atu. ʻAita tō te pāhono, mea huru ʻē tō te pāhonoraʻa. Te ʻīrava 8, tē nā ʻō ra, ʻua parau atu ra Ietu iāna. ʻA tiʻa, ʻa rave i tō roʻi, haere. Mea huru, terā rā te pāhonoraʻa, i hiʻo te pāhonoraʻa, te parau tā Ietu. Mea ʻāfaro paʻi ia. ʻAita e mea haʻapure, fāriʻi ānei ʻoe, nā ʻō ānei, ʻaore, e rave ʻoe terā faʻanahoraʻa, haere ʻoe i te hiʻo terā taote. ʻA tiʻa, ʻa tiʻa, ʻa rave i tō roʻi, haere. ʻAore, ʻaita, terā paʻi te pāhonoraʻa a Ietu, e manaʻo paha atoʻa e Philip. Mai te mea rā, ʻaita paʻi te manaʻo, e ʻere paʻi i te tahi manaʻo, i roto paʻi, mai tā tāua i parau i nā ʻō nei, ʻua ʻite ʻo Ietu i te taʻata i roto i te nahoʻa taʻata. Te taʻata tāna i hara. E ʻua ʻite maitaʻi ʻo Ietu, mai tā ʻoe e faʻahaʻamanaʻo mai i nā ʻō nei, e aha te hinaʻaro o teie taʻata. I ui atu ʻo Ietu, e hinaʻaro ānei ʻoe i te ora. Tātara mai nei te taʻata i tōna manaʻo, manaʻo, e ʻere atoʻa i te mea pāpū roa, te tātara ra te taʻata i tōna manaʻo, ʻia au i te mea tāna e ora ra. Tē ora ra ʻōna i roto i te reira faʻanahoraʻa. E ʻua pārahi noa te taʻata i roto i tōna oraraʻa. Tē hinaʻaro ra ʻo Ietu e parau ia tātou ē, terā hoʻi e parauhia atu i nā ʻō nei, terā piʻiraʻa. Tē ʻimi ra ʻo Ietu ia tātou, tē ʻimi ra te Atua ia tātou. E tāna pāhonoraʻa, ʻa tiʻa. ʻA rave i tō ʻoe roʻi, ʻa rave i te vāhi tā ʻoe e pārahi noa ra, ʻa rave, ʻa tiʻa i niʻa, haere, haere. Tōna auraʻa, ʻia haere tātou, e au ia tātou ʻia ʻimi i te Atua. Nō te mea, teie oraraʻa tā tātou e ora nei i teie mahana, e rātere noa tātou. E feiā rātere noa tātou i teie nei ao. Tē hinaʻaro ra te Atua i roto i teie piʻiraʻa. ʻA tiʻa, ʻa rave tō roʻi, haere. Nō te mea, te vāhi tā te Atua e hinaʻaro ra, ʻia haere tātou. ʻIa haere tātou e fārerei, nō te mea tē hoʻi mai ra tō tātou Faʻaora. ʻIa faʻanaho tātou i te tahi tere, e faʻanaho, mai te peu ē, ʻa tahi ra ʻoutou e tere ai nā te ara, e faʻanaho ʻoutou nō tō ʻoutou ʻite ʻore. E rave terā, e rave terā, e rave terā. Nō te feiā ʻoutou i mātau i te tere, ʻeita rātou e haʻamarirau, nō te mea ʻua ʻite rātou ē, e aha te faʻanahoraʻa e tupu i terā vāhi, terā vāhi, terā vāhi, ʻua mātau rātou. Terā, nā tātou e māʻiti, e aha te tere tā tātou e hinaʻaro ra. Terā tere ʻa tahi ra tātou e haere ai, ʻaore rā terā tere ʻua mātau tātou. ʻUa tīaʻi maoro tātou i teie tere. Tē hinaʻaro ra Ietu e faʻaʻohi, nō te mea ʻeita tātou e ʻāfaʻi i tā tātou mau faufaʻa, te vāhi e fārerei ai tātou ia Ietu. ʻĀmene. Mai te peu e fare nehenehe tō tātou, e pereʻoʻo nehenehe tō tātou, ʻeita te reira mau mea nā muri mai ia tātou. E mau pauroa, e mau mea vaivai aʻe te reira. Tā te Atua rā e tīaʻi mai ra. Terā ia, tē parau ra ʻo Ietu i te taʻata, ʻa tiʻa, ʻa rave i tō roʻi. Haere. Tē tītau atoʻa mai ra ʻo Ietu ia tātou ē, ʻa tiʻa i niʻa, hoa here mā, e rātere noa tātou i roto i teie nei ao. Tē hinaʻaro ra Ietu e tāparu ia tātou, haere mai, haere mai, e hoʻi tātou i te ʻutuāfare. Nō te mea, terā ʻutuāfare ʻo taiʻohia atu nei terā ʻīrava inanahi nei, Ioane te pene 14 ʻīrava 1. ʻIa horuhoru i tō ʻoutou ʻāʻau, tiʻaturi i te Atua. Tiʻaturi i te Fatu. Tiʻaturi, tiʻaturi i te Atua, tiʻaturi atoʻa mai iāʻu. ʻO Ietu terā e parau ra e tiʻaturi iāna. Tē haere nei au, e faʻaineine i te hōʻē vāhi nō ʻoutou. ʻIa oti anaʻe te faʻaauhia e au. Auē ia Fatu, mai iā Ietu ē, nāna pauroa te mau mea e rave, nāna e ʻōfau i tō tātou tere, nāna pauroa. Tā tātou nō te haere noa, première classe. Pārahi atu, ʻamu noa, mātaʻitaʻi noa, tere noa. Terā. Mea ʻōhie te mau parau e parauhia atu ra. ʻUa ʻite rā tātou ē, te reira te faʻanahoraʻa a te Atua. I roto i teie oraraʻa, e au ia tātou e tiʻa. E piʻiraʻa teie, tā Ietu i piʻi i teie taʻata. Tei roto ʻōna i te paruparu, tei roto ʻōna i te teimaha o te oraraʻa. Parau Ietu iāna ē, tē ʻimi ra ʻoe i te ora? Tātara mai nei ʻōna i tōna parau, tōna oraraʻa. Nā ʻō atu ra Ietu ē, te reira parau tō ʻoe oraraʻa, pārahi noa ʻoe i roto i teie nei ao. Tāʻu rā e parau atu ra, ʻa tiʻa i niʻa. ʻEiaha ʻoe e pārahi faʻahou i roto i te reira oraraʻa. ʻAita e nehenehe i roto i tā ʻoe tiʻaturiraʻa. Nehenehe te taʻata e tāora iā ʻoe i roto i te pope i tō ʻoe ora. Teie rā tā ʻoe e parau atu ra iā ʻoe. ʻAita e nehenehe, ʻa rave ʻa haere. Terā te tahi manaʻo e te taeaʻe Sam. ʻOia, e māuruuru roa taeaʻe Philip, nō reira, ʻia hiʻo mai rā tāua i teie paʻi taʻata nei. I niʻa paʻi terā pā, ʻa tiʻa, ʻa rave tō roʻi, ʻa haere. Mai te mea ra, ʻaita atoʻa te taʻata i haʻataupupū faʻahou. I te mau ʻīrava paʻi i muri, e? ʻUa faʻaroʻo ʻōna te reo o Ietu. Teie nei, teie mahana atoʻa paʻi, ʻoe paʻi tā tātou e faʻaroʻo. Te parau ānei tā te Atua e parau mai, terā ʻīrava tā e parau ra i te Ioane pene 14, ʻīrava 1, ʻeiaha e horuhoru tō ʻoutou ʻāʻau. Faʻaroʻo i te Atua. Te Atua tei hāmani i te raʻi, te fenua, i te ʻī atoʻa ra, e faʻaroʻo atoʻa mai iāʻu, ʻo Ietu, tā tāʻu Metua i tono mai i te ao nei, nō te faʻaoraraʻa, ʻeiaha nō te haere mai, haʻavā ia tātou, nō te haere mai rā, nō te faʻaoraraʻa ia tātou. Nō reira, te parau ra terā reo, te parau ra te reo o Ietu i terā taʻata, ʻa tiʻa, ʻa rave i tō roʻi, haere. Teie nei, te piʻiraʻa atoʻa nō tātou i teie mahana nei, ʻa tiʻa, mai terā ʻite ʻore paha tō tātou i parau nā te Atua, terā pāpū ʻore paha tātou i parau nō tō tātou oraraʻa, mai te aha rā te huru. I roto i te pāpaʻiraʻa moʻa, ʻua hōroʻahia mai mau parau atoʻa, tae noa atu mau parau tohu, haʻapāpūraʻa ia tātou, e aha rā te mea e tīaʻi mai ra ia tātou i muri nei. Teie nei, tei roto noa i te faʻaroʻoraʻa, te tiʻaturiraʻa, e te haʻamauraʻa tō tātou tiʻaturiraʻa i roto ia Ietu, i roto i tāna ra parau, tē fafauhia mai. Teie nei, muri mai, tē ʻite ra tātou i te ʻīrava 9. Ora aʻera taua taʻata ra i reira ra, rave ihora i tāna roʻi, haere atu ra. E ʻo tātou te tiʻaraʻa, te faʻaotiraʻa paʻi i te taʻata. ʻAita e ui parau faʻahou. ʻA tiʻa i niʻa, haere, ʻia au tā Ietu i parau mai, ʻa hoʻi i te ʻutuāfare. E te ʻutuāfare tā te Atua e piʻi ra ia tātou i teie mahana, ʻia hoʻi tātou i te Atua ra. I roto i te vāhi haʻamoriraʻa, e nehenehe tātou e fārerei ia Ietu. Ia Ietu i faʻatataurohia, tei pohe ʻo tei tiʻa faʻahou mai. E ʻua hoʻi Ietu i te raʻi, ʻua tono mai ra ʻōna tōna mono. Te faʻaao. E terā te vāhi faufaʻa rahi atoʻa ia tātou i ʻite, mai te peu paʻi ʻua hoʻi ʻo Ietu i niʻa. ʻO vai paʻi tā tātou e faʻaroʻo i teie mahana? E ui, te uiui atoʻa ra paha tō tātou manaʻo. Te mau taʻata tātou e faʻaroʻo, e ui ra paha rātou. E haere paʻi tātou hea, faʻaroʻo tātou ia vai? I roto i te Ioane pene 14, Ioane pene 16, te parau fafau ia tā Ietu i hōroʻa mai, e tono mai vau te Vārua Faʻaaʻo. Nāna e tauturu ia ʻoutou, e peʻe i te parau mau. Nō reira, ʻua hōroʻa mai nei Ietu te mono. E ʻere paʻi nā te taʻata e haere e ʻimi ʻo vai rā te mono o Ietu i te fenua nei. ʻO Ietu tei hōroʻa mai te mono, te Vārua Faʻaaʻo, te Vārua Maitaʻi, nō te arataʻiraʻa ia tātou. E te parau ra Ioane, eʻita tāna parau e taʻa ʻē atu i te parau tā Ietu i hōroʻa mai. Te reira te vāhi faufaʻa rahi. Nō reira, e tano e terā manaʻo tā e parau ra, e hoʻi tātou i te ʻutuāfare ia Ietu ra. Te tahi manaʻo tā Philip, manaʻo tā atu paha atoʻa nō te pōʻira. I te parau paʻi o te ora, tē ʻite ra paʻi tātou, ora aʻera taua taʻata ra i reira, rave ihora i tāna roʻi, haere atu ra. E ora iho ā, nō te mea, ʻo Ietu te tumu o te ora. Nāna i hōroʻa mai te mau auā, nāna i hōroʻa mai te ʻāvae ʻetaʻeta, nāna i hōroʻa mai te tino maitaʻi. Nehenehe noa ʻo Ietu e faʻatiʻa teie tino tei haʻaparuparu, ʻua ʻite ʻo Ietu e aha te ʻohipa tāna e rave. ʻAita i taui i teie mahana, ʻua ʻite ʻo Ietu e aha te mea e au ia tātou i teie taime. ʻIa au i tōna hinaʻaro, nō te mea te taʻata, ʻua faʻahiti atu na te manaʻo i nā ʻō nei. Te taʻata, ʻaita tāna i tiʻaturiraʻa, ʻaita ʻōna i tīaʻi ra ia Ietu, tāna tiʻaturiraʻa tei roto i teie pape. ʻUa mau tōna tiʻaturiraʻa i roto i teie pape. E ʻua parau tiʻa ʻōna i tōna manaʻo. I roto i te mea tāna i tiʻaturi ra, tei roto i teie pape. Terā ia tāna e parau ra atu ʻo Ietu e hinaʻaro e te ora. Nō tātara mai ʻōna e aha te parau o te ora, e tāna e hiaʻai ra, te parau ra o te pape. Terā tiʻaturiraʻa tāna e vai ra. E, ʻia haere vau nā mua atu te tahi. Te reira noa tōna feruriraʻa. ʻIte ra tātou e pāpū faʻahou tō tātou manaʻo. Te tāpaʻo. Tāpaʻo tā Ietu e hinaʻaro ra e faʻaʻite ia tātou i roto i teie haʻapiʻiraʻa, teie tuhaʻa mātāmua, nō te mea, ananahi e hoʻi faʻahou mai ā tātou i roto i te pene 5, e te Faraire, e hoʻi faʻahou mai ā tātou i roto i te pene 5, nō te mea mea rahi te mau pūʻoiraʻa o te mau haʻapiʻiraʻa i roto i teie tuhaʻa te tāpaʻo. Te tāpaʻo mātāmua rā tā tātou i ʻite. Terā ia, ʻua tiʻa teie taʻata i niʻa, nō te mea, e aha atu ā tāna e nehenehe faʻahou e tiʻaturi, nō te mea, ʻua hoʻi faʻahou mai te pūai i roto i tōna rima. ʻUa here mā, e aha atu ā tā tātou e tīaʻi ra, ʻia hoʻi mai te pūai i roto i tō tātou rima, ʻeiaha e ʻimi faʻahou te ora i te tahi pae, i te tahi vāhi. E ʻimi rā te ora i roto ia Ietu, nō te mea ʻōna te tumu o te ora. Nāna i hāmani i te tino, ʻua ʻite mai ʻo Ietu ē, e aha te mea e au i te taʻata. Noa atu ē, ʻaita te taʻata e ʻimi iāna, ʻua ʻimi rā ʻo Ietu. ʻOia atoʻa tātou noa atu ē, ʻaita tātou e ʻimi, e ʻimi tāmau Ietu ia tātou, terā te tahi manaʻo e te taeaʻe Sam, e ʻimi tāmau. E ʻimi tāmau, ʻoia, māuruuru atu e taeaʻe Philip, teie nei, e hiʻo nei tātou faʻaoraraʻa paʻi i te taʻata. Mai te mea rā, mau taime mātāmua paʻi, ʻaita paʻi i ʻitehia tōna faʻaroʻo, tōna tiʻaturiraʻa i roto ia Ietu. Tōna faʻaroʻo. E hiʻo mai tāua terā metua tāne ananahi ra. ʻAe? Te parau, haere mai ra nō te faʻaorahia tāna tamaiti, tei roto i te pohe. Pohe. Te parau Ietu, i te tāpaʻo e te temeio, ʻoe haere mai ai. Pāhono faʻahou mai nei rā terā metua tāne, e te Fatu. E faʻaora ʻoe i tāʻu tamaiti, ʻore nei e pohe ʻōna. Teie nei, e ʻitehia i roto terā piti ra tōna faʻahitiraʻa te parau, te tahi tāparuraʻa tāna e ani ra. Nō reira, te tiʻaturi ra ʻōna tōna faʻaroʻo roto ia Ietu. ʻĀreʻa te taʻata hapepa nei, te taʻata e peʻe i te ʻāpoʻopoʻo. ʻAita paʻi i ʻitehia i terā taime, i roto i te parau. Mai te taime noa ʻo Ietu i te parau atu mai terā, ʻa tiʻa, ʻa rave i tō roʻi, ʻa haere. I te mea rā, te reira te vāhi faitohia ai, ʻaore rā, e ʻitehia ai tōna faʻaroʻo. ʻEiaha nā mua atu. Nehenehe ʻōna faʻaroʻo terā parau, e nehenehe paha ʻōna feruri, 38 hoʻi matahiti, faʻarahiraʻa mai te, nā hea paʻi e nehenehe. ʻAita rā, terā parau ra Ietu mai terā, ʻa tiʻa, ʻa rave i tō roʻi, haere, ʻa haere. ʻAita paʻi uiui parau. Nō te aha e tupu e mai te reira. E parau ra, e hiʻo nei vau, nō tōna ia faʻaroʻo i terā taime tō Ietu parau ra mai, ʻa tiʻa. E ʻere paʻi nō tōna faʻaroʻo nā mua atu i parau Ietu, ʻa tiʻa rā e ora ʻoe. Taʻa ʻē paʻi terā metua tāne. Nō reira, terā tō, mau rau te huru te faʻaʻohiparaʻa tā Ietu e rave nō te faʻaoraraʻa ia tātou te taʻata nei. Teie nei, nō te mea, e peʻe noa tātou mai terā ʻāʻamu mai terā ra, ʻaita i parauhia mai terā, ʻaita atoʻa hoʻi. Mai teie rā taime, ʻua ʻitehia te faʻaroʻo o terā taʻata, tōna faʻaʻohiparaʻa, te parau i parauhia mai. Nehenehe ʻoe e parauhia mai, nehenehe tātou e taiʻo tuatāpapa i parau, ʻaita nei rā tātou e faʻaʻohipa terā parau i parauhia mai ai, e vai noa atoʻa hoʻi tātou i roto i terā faito. Mai terā 38 matahiti maʻi noa rahi. Te faʻaroʻo o teie taʻata nei, taime ʻōna e faʻaʻohipa ai te reo o Ietu i te parauraʻa mai na, ʻa tiʻa i niʻa. Te reira te vāhi faufaʻa rahi. Nō tātou tō teie mahana, hōʻē ā piʻiraʻa, hōʻē ā faʻanahoraʻa. Māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi te taeaʻe Sam, ʻoia mau, te reira atoʻa. E te ʻite atoʻa ra tātou i roto i te, nō te pūʻoiraʻa atoʻa i teie manaʻo e hōroʻa atu nei tō tātou taeaʻe Sam. ʻIte mai tātou, e mau taeaʻe, mau tuahine, i roto i tō tātou faufaʻa ʻore, te parau nō tō tātou faʻaroʻo, tā tātou tiʻaturiraʻa. ʻIa tiʻaturi tātou i roto i tō tātou ʻatiraʻa e te Atua. Nō te mea, tē ʻite ra tātou i roto i teie ʻāʻamu. ʻAita te taʻata e ʻimi ia Ietu. Tē vai atoʻa ra i roto i tō tātou oraraʻa, tē ʻimi faufaʻa ʻore nei tātou ia Ietu. ʻEiaha te mea tē faʻahapa ra vau i terā tiʻaturiraʻa, ʻaita. Tē ʻimi faufaʻa ʻore nei rā tātou ia Ietu. ʻĀreʻa ʻo Ietu ʻaita ʻōna e faʻaruʻe i tāna mau tamariʻi. ʻUa ʻite maitaʻi Ietu, ʻua ʻite atoʻa ʻoutou, e mau tamariʻi ʻoutou nā te Atua. ʻUa ʻite atoʻa vau, ʻua ʻite au ē mea hia mai vau i te haereraʻa mai. Mea hia mai vau i te taʻahiraʻa i roto i tōʻu oraraʻa. E ʻua tae te taime ʻua fārerei au i tōʻu Faʻaora. Faʻaoti au e peʻe, e peʻe iāna, e peʻe i tāna faʻaueraʻa, e peʻe i tōna mau hinaʻaro, e ʻia faʻatupu i tōna mau hinaʻaro i roto i te oraraʻa. E ʻere te mea ʻōhie, nō te mea, e ʻaroraʻa te tupu, e au rā ʻia faʻaitoito, faʻaitoito teie ʻāʻamu. Nehenehe tātou e rave noa i tā tātou hororaʻa, mā te tiʻaturi ē, terā, nō te mea e pape teie ʻārepurepu nei i mua i tāʻu tiʻaturiraʻa. E ʻua mau tōʻu tiʻaturiraʻa i roto i terā faʻanahoraʻa. Nō te mea, ʻia haʻuti te merahi, mea pūai terā mau tiʻaturiraʻa. Faʻaoti ra rātou i te parau, te parau tā te Pīpīria e haʻapiʻi ra. Merahi teie e haʻuti nei. E, ʻia haʻuti te merahi, ʻia haʻuti te pape, e ora te taʻata. Mea rahi te reira mau tiʻaturiraʻa i roto i te tahi mau taʻata e vai nei. ʻEiaha tātou e tiʻaturi i te reira mau tiʻaturiraʻa. E rave tātou i te parau a te Atua. E taiʻo, faʻahohonu, i reira tātou i te, e ʻere mai tā tātou i tiʻaturi noa na. nā te parau a te Atua e haʻapiʻi mai ia tātou. ʻEiaha nā tātou e tātara i te parau a te Atua, e ʻite matara te paʻari o te parau a te Atua, tei roto anaʻe ia i tāna parau. Nā te parau a te Atua e arataʻi ia tātou i roto i te mau pāhonoraʻa tā tātou e ʻimi ra. Te reira o te taime tē ʻimi nei te taʻata. Mai te taʻata, i teie iho ā manaʻo e parauhia atu nei, te taime ra e parau ʻo Ietu, ʻa rave mai tō ʻoe roʻi. ʻIa faʻaroʻo tātou i te reira reo, ʻa rave i tā ʻoe faʻaotiraʻa, ʻa tiʻa ʻa peʻe mai iāʻu. ʻEiaha tātou e, ʻeiaha paʻi tā tātou faʻaineineraʻa i tō tātou fārereiraʻa, i tō tātou Fatu e ineine nei, e fātata roa i te hoʻi mai. ʻUa vave roa tōna hora e hoʻi mai ai. ʻEiaha te reira taime ʻia māuʻa, ʻia pau. E ʻaore rā te reira taime ʻia faufaʻahia. ʻIa ineine tātou, ʻia mātau maitaʻi tātou i teie tere tā tātou e haere ra e fārerei i tō tātou Fatu, ʻia ʻāmui tātou nō te mea, eʻita te Atua e tiʻi noa mai e hōʻē taʻata, e ʻere hōʻē noa taʻata e mea faufaʻa. Te hinaʻaro o te Atua, ʻia ora pāʻatoʻa. Ioane pene 3, ʻīrava 16, ʻia ora pāʻatoʻa. Nō reira te Atua e tīaʻi noa ai, tē tīaʻi noa nei ia, tē piʻi noa ra te reo o te Atua. ʻIa au ia tātou e faʻaitoito, ʻia hoʻi, ʻia ʻimi i te aro o te Atua, terā te tahi manaʻo e te taeaʻe Anselme. ʻOia, māuruuru, e Philip, e te ʻīrava hopeʻa i hōroʻahia nō tātou i teie mahana, ʻaita e hopeʻa te mea, pene parau, e roto i te ʻīrava 9, tē nā ʻō ra, ora aʻera taua taʻata ra i reira ra, te reira hoʻi taime. Rave ihora i tāna roʻi, haere atu ra. Te faʻaotiraʻa ra te ʻīrava tē nā ʻō ra, e tāpati paʻi taua mahana ra. Te mea ra, e aha paʻi ia ʻo Ioane i haʻapāpū mai ai terā parau e tāpati taua mahana ra. Teie nei, i roto i te mahana, ʻaita tātou e tātara mai parau nō te tāpati. I terā, e fārerei, e tuatāpapa tātou te reira ananahi, e mahana i muri mai, e parau ra i tō muri mai. Teie nei, te tahi rā manaʻo tōʻu, i te mea ra, tē faʻahiahia ra ʻo Ioane te parau nō te mahana tāpati. E tāpati taua mahana ra. Teie nei, e aha paʻi ia te ʻohipa tupu te mahana tāpati, maori rā te hōʻē tino maʻi, 38 matahiti. E hia ia roaraʻa, ʻaita ʻōna e fāriʻi noa, ʻaita e tauturu a te hōʻē. ʻĀreʻa rā ʻia haere mai te Atua, te Tamaiti a te Atua, ʻo Ietu Metia, e taʻa ʻē noa atu te mau mahana o te hepetoma, mahana tāpati, e mahana faʻaoraraʻa te reira, e mahana haʻamaitaʻihia, e te haʻamaitaʻiraʻa tā Ietu i hōroʻa nō te taʻata i teie mahana, maori rā e nehenehe ʻōna e tiʻa i niʻa, nehenehe ʻōna e haere. ʻAita e faʻahaparaʻa i niʻa i te parau nō te faʻaoraraʻa. E ʻia hiʻo nei tātou, e hōroʻaraʻa mai te Atua i te parau nō te tāpati i roto i te Tenete, i te pene 2, mai te ʻīrava mātāmua e 3, e mahana te reira e faʻataʻa-ʻē-hia. ʻUa faʻaea atoʻa ʻo Ietu. Terā, te tāpati tā teie taʻata e fānaʻo nei, muri aʻe terā 38 matahiti, te maʻi noa ra, hepohepo noa ra, ʻaita i roaʻa te faʻaearaʻa, teie mahana tāpati, ʻua hau tōna ʻāʻau, ʻua ʻoaʻoa ʻōna, ʻua nehenehe ʻōna ʻia ora i te hōʻē oraraʻa taʻa ʻē aʻe tāna i ora mai terā 38 matahiti. Te reira te vāhi tāʻu e faʻafaufaʻa ra. Nō te mea, te parau nō te mahana tāpati, i roto i te Tenete, haʻamaitaʻihia, ʻua faʻaea te Atua i tāna ʻohipa, ʻua haʻamaitaʻihia, e ʻua haʻamoʻahia. ʻUa riro teie e haʻamaitaʻiraʻa nō teie taʻata tei tupu i te maʻi, e ʻo tē tiʻa faʻahou mai nei. E ʻua haʻapāpū faʻahou mai, e mahana taʻa ʻē te parau nō mahana tāpati. E nei mahana tāpati nō te faʻahaparaʻa. E ʻite tātou, tē haʻamaitaʻi ra Ietu te parau nō mahana tāpati, ʻāreʻa rā i te ananahi, e ʻite tātou, te taʻata nei e faʻahapa ra ʻōna te mahana tāpati. Te taʻata terā e faʻahapa ra te mahana tāpati. ʻEiaha te Atua. Mahana faʻaoraraʻa, e mahana faʻaoraraʻa atoʻa te reira nā te Atua, nō tātou te taʻata nei i teie mahana. Tae roa mai i teie mahana. Māuruuru maitaʻi e te taeaʻe Anselme, i te pūʻoiraʻa mai teie atoʻa paʻi tāpaʻo, tāpaʻo nō te faʻaoraraʻa i te mahana tāpati. E ʻite tātou e mahana rahi te reira. Nō te haʻapāpū paʻi ia tātou e mahana haʻamaitaʻihia. Mai te peu e mahana haʻamaitaʻihia, e tiʻaturi ia tātou e te feiā atoʻa o tei faʻaorahia i te reira mahana ʻua haʻamaitaʻihia. Mai te peu e mahana haʻamoʻahia, te feiā atoʻa o tei faʻaorahia i te reira mahana, haʻamoʻa-atoʻa-hia. Tē ʻite ra ia tātou i te faufaʻaraʻa, te tūʻatiraʻa, te tāpaʻo, tā tātou atoʻa e ʻite ra i roto i te tāpati e te parau nō te haʻamaitaʻiraʻa, e nō te haʻamoʻaraʻa. E tē pāpū noa ra ia tātou i teie mau parau e nuʻu noa ra i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa. E aha atu ā te tahi mau manaʻo tā tāua e nehenehe e pūʻohu roa i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati nō teie mahana? E, nō reira, parau nō tāpati mahana haʻamaitaʻiraʻa, mahana haʻamoʻaraʻa, e mahana faufaʻa rahi te reira nō tātou atoʻa. ʻIa tomo i roto i te haʻamaitaʻiraʻa a te Atua, e ʻia fāriʻi atoʻa i te haʻamoʻaraʻa tā te Atua nehenehe e hōroʻa mai. Nō reira, tā teie ia taʻata i fānaʻo. E nō reira manaʻo ē, haʻapāpū maitaʻi ʻo Ioane, muri aʻe i terā ʻāʻamu, muri aʻe tōna tiʻaraʻa i niʻa, tōna haereraʻa, e mahana tāpati taua mahana ra. ʻEiaha paʻi tātou e manaʻo e mahana tāpati ra, e mahana rumaruma ia. Raro aʻe i te faʻanahoraʻa a te taʻata. I riro ai te mahana tāpati, e mahana rumaruma, e mahana faʻateimaharaʻa, e mahana ʻōpanihia, ʻōpani terā, ʻōpani terā. Nō te Atua rā, e mahana faʻaoraraʻa te reira. Teie nei, ananahi tātou e pūʻoi mai te mau manaʻo, e mahana faʻahiahia. E, taeaʻe Philip, e parau nō te taime, terā mau tau, e rave i te ʻohipa. Tē rave noa ra vau i te ʻohipa, teie nei ʻua faʻatuhaʻahia, tā mau taime. ʻIa tae nei mai te hopeʻa hepetoma, e mahana tīaʻihia te reira. E fārerei, ʻaita haʻamahara rohirohi, e mahana hauraʻa te reira. Mai te mea ra, hōʻē mahana faʻaoraraʻa te reira. ʻUa hau mai tō ʻoe ʻāʻau. Teie nei, hau atu te faufaʻa rahi te mahana tāpati, mahana hitu tā te Atua e hōroʻa mai, e mahana te reira, e ʻāmui tātou i tō tātou mau taeaʻe mau tuahine, nō te ʻārueraʻa, nō te faʻahanahanaraʻa, nō te haʻamaitaʻiraʻa i te Atua, te ora tāna e hōroʻa mai nō tātou. E nei te hōʻē mahana rumaruma, nā vai e faʻarumaruma, nā vai e faʻateimaha, nā te taʻata nei, roto i tāna faʻanahoraʻa. Tā te Atua rā, nō reira ʻua parau ē, terā mau tau roa i te ʻohipa, ʻia tae nei mai te hopeʻa hepetoma, ʻaita, mahana hinaʻarohia. E hinaʻaro ʻua parau te mahana. Te fāriʻi tāpaʻo a te Atua, tē ʻore fāriʻi tāpaʻo a te Atua, ʻia tae nei mai mea weekend, pauroa terā ʻohipa, ʻaita, weekend terā tae mai ra, e mahana hau te reira. Te tahi ā tāpaʻo tā te Atua e hōroʻa mai nō tātou, parau nō te mahana tāpati. E mahana hau, mahana fānaʻo, mahana mahara i tō tātou rohirohi, i tā tātou ʻohipa i pae tino nei, e nō te fāriuraʻa tātou i te Atua. Tā te Atua ia hinaʻaro, i hōroʻahia mai ai te mahana tāpati nō tātou. E ʻore ānei e tiʻa e faʻaora i te maʻi, nō te taʻata ʻua fānaʻo ʻōna i terā mau maitaʻi atoʻa tā te Atua e faʻatupu nō te mahana tāpati, e mahana tāpati ʻōna i faʻaoraraʻahia. Haʻamaitaʻihia te Atua. Te tahi ā manaʻo. Māuruuru, māuruuru e te taeaʻe Anselme, ʻoia mau e tau miniti noa terā e toe ra e faʻaoti roa atu ia tātou, nā reira e vaiiho atu te tahi ʻīrava nā tātou e faʻaitoitoraʻa, ʻia au hoʻi te hiʻoraʻa tā tātou e ʻite ra i roto i te parau nō te taʻata, taʻata maʻi, 38 matahiti, mea roa, mea roa, tē nā ʻō ra ʻo Itaia, i roto i te parau o te maʻi, e parau ia tātou ē, tō muri mai te maʻi ra o te pohe, tē nā ʻō ra ʻo Pauro i roto i te Efetia i te pene 2, ʻīrava 1, ʻo ʻoutou tei faʻaorahia e te Atua, ʻo tei pohe i te hara e te tino ra. Te parau o te taʻata, e taʻata maʻi, te mea e tiʻa mai ra iāna ʻo te pohe. Te reira te oraraʻa o te taʻata. E ʻite mai tātou, i roto i te parau o te ora, e au ia tātou i haʻapiʻi i te tīaʻiraʻa i te Mesia. Terā hoʻi mau manaʻo i hōroʻahia atu nei i nā ʻō nei. E au ia tātou ʻia tīaʻi i te Mesia. ʻEiaha e tīaʻi i tā tātou feruriraʻa. Nō reira te manaʻo i parau atu i nā ʻō nei, e mea rahi te mau tiʻaturiraʻa i teie mahana. Tē tīaʻi nei rā tātou i tā te Mesia, ʻaore rā tē tīaʻi ra tātou i tā te taʻata e nehenehe e hōroʻa mai. ʻEita te taʻata e ora i te taʻata. E ora noa te taʻata i te Mesia. E au ia tātou ʻia ʻite ē, i roto i te parau nō te faʻaoraraʻa, ʻua rave ʻo Ietu i tāna tuhaʻa. Te parau nō te oraraʻa, ʻua oti te reira. Tē toe noa ra ia tātou i teie mahana te parau nō te haʻamoʻaraʻa. ʻUa ʻōfau Ietu i te parau nō tō tātou ora. ʻAita tā tātou te tahi noa atu faʻanahoraʻa e rave. ʻUa oti te reira i te ravehia iāna. Parauhia paʻi nā tātou i te reo farāni justification. Haʻaparautiʻahia tātou, ʻia au te pohe o Ietu. Te mea rā, e toe ra ia tātou. Terā ia parau nā tātou i te reo farāni e la sanctification. Haʻamoʻaraʻa ia tātou. Tano maitaʻi ia i te parau. Te mahana tāpati, haʻamoʻahia. E au tō tātou oraraʻa i haʻamoʻahia. I roto anaʻe ia Ietu Mesia. ʻĀmene. ʻIa moʻa, ʻia moʻa, ʻia moʻa, ʻia moʻa. Nō te mea, te reira te reo o te mau merahi i roto i te raʻi. ʻIa parau rātou ē, e moʻa, e moʻa, e moʻa tō ʻoe te tamaiti a te Atua. Nō te mea teie Atua tā tātou e tiʻaturi nei, e Atua moʻa. E ʻua hinaʻaro te Atua i roto i te parau nō te tāpati ʻia pūʻohia mai, te parau nō te haʻamoʻaraʻa, ʻia moʻa tātou nō te mea, te reira te haʻapiʻiraʻa tā te Atua, tā tātou e tāpeʻa mai. Te Atua tāpaʻo, tā tātou e ʻite mai ra i roto i te haʻapiʻiraʻa. Mau manaʻo hopeʻa roa ʻo tei faʻaoti atu ai te Anselme tātou i te pure, faʻaoti roa atu ai nō te mea, ʻua hau tātou i te hora 11 i teie nei. Māuruuru, Philip, e te ʻīrava hopeʻa ia taʻa manaʻo mai te ʻīrava nō tātou i te poʻipoʻi nei, tē nā ʻō ra, i roto i te Ioane, e te pene 5, mai te ʻīrava 39 i te ʻīrava 40. Tē nā ʻō ra terā ʻīrava, tē ʻimi nei ʻoutou i te parau i pāpaʻihia ra. Nō te mea, tē manaʻo na ʻoutou e roaʻa te ora mure ʻore i reira. ʻO tē faʻaʻite ia iāʻu taua mau parau ra. ʻEita rā ʻoutou e haere mai iāʻu nei, i te e ora hoʻi nō ʻoutou. ʻO te mau tuahine, tē ʻimi pāʻatoʻa nei tātou i parau nā te Atua. Tē tiʻaturi nei tātou i roto i parau nā te Atua, te Pīpīria, e noaʻa ia tātou te ora. Mai te Pīpīria rā te parau nā te Atua, tē faʻaʻite mai ai ia tātou te parau nō Ietu. Ietu i faʻatataurohia, Ietu tei pohe, tei tuʻuhia i roto i te menema, e ʻo Ietu tei tiʻa faʻahou mai. ʻAita Ietu taʻa ʻē atu i te reira. Hōʻē anaʻe, e ʻo ʻōna anaʻe tā tātou e au e tiʻaturi. E tē parau ra terā ʻīrava 40 ē. ʻEita rā ʻoutou e haere mai iāʻu nei, i te ora hoʻi nō ʻoutou. Tei hea te ora e roaʻa ai, i roto iā Ietu, e iā Ietu anaʻe. Māuruuru. Pure tātou i te Atua. Tō mātou Metua i te raʻi ra ʻo Iehova. Haʻamaitaʻi ā mātou iā ʻoe, nō te mea tē paraparau noa nei ā ʻoe iā mātou e tae roa mai i teie mahana nei. Mai te mau tāpaʻo tā ʻoe i rave, nō te mau taʻata ʻo tei roʻohia i te maʻi, te pae tino, te pae vārua atoʻa nei, nō mātou atoʻa ia i teie mahana nei. E haʻapiʻiraʻa te reira nō mātou i teie mahana nei. E nō reira, māuruuru nō teie nei ʻīrava parau tā ʻoe e hōroʻa mai iā mātou. ʻImi nei mātou pāʻatoʻa i te parau nō te ora. Roto i te tuatāpaparaʻa i tā ʻoe ra parau mau. Tauturu rā ʻoe iā mātou tō mātou Atua, ʻia ʻite, ʻia fāriʻi, e ʻia mau tō mātou faʻaroʻo, tō mātou tiʻaturiraʻa taʻatoʻa i roto iā Ietu, e iā Ietu anaʻe e ʻaita atu. Ietu tē fāriʻi, tē amo i tā mātou tūtia, e riro ei tūtia tāraʻehara nō mātou te taʻata hara nei, tē tiʻa mai mai te pohe mai, e tē pārahi nei Ietu, i roto i te tetene i te raʻi ra, e tae noa atu, nā te tiʻa i tōna hoʻiraʻa mai. Nō reira, ʻite mai tā mātou pure, tauturu taʻatoʻa mai tō mātou mau taeaʻe mau tuahine, tō mātou mau taʻata tupu atoʻa, e ʻia nehenehe mātou pāʻatoʻa ʻia fāriu, ʻia vaiiho i tō mātou tiʻaturiraʻa, i roto iā ʻoe Ietu tō mātou Faʻaora, ʻo tē hoʻi faʻahou mai. ʻĀmene.